Tout an dud n'eus ur basion ibar ar vuhez. Ur redadeg. E ar poulailhad pe ar football. Aïe, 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 aïe. Pe an escalade. Pe ar marc'heger. Pe ar c'hoariva. Met e-barzh an div familh-se, se zo ur basion ken dibar, ar gouren. Brezhoneg penn-da-benn. Mont ganin da c'hoari kur-kur. Ya, me c'hwi a gonto. Ya. Unan, daou, tri. 19 ha 80, kant! En bande organisée, personne peut nous canaliser. Une colombe. Petra eo se? Petra eo se? Oh, ur c'hib, kalz a goût 'm eus. Se eo ur c'hib me 'm eus gouniet e-barzh un kestrivadeg gouren. Me 'm eus gouniet enep Colette. Ya, met un taol-chañs eo. Ha pas hiniv e gouniren c'hoazh. Ha pas, me an hini a c'houni eo. Met perak ne adkomañset ket? Se zo ur farsadenn ha nann eo ket sirius. Ha met ya, perak na komañset ket? Colette, ma familh a adkomañset eo ar gestrivadeg. Ha pas, n'eus forzh penaos eo ar sod. Arrested bremañ, mar plij, prizon ar penn aze. Mat, tout an dud 'neus gouniet? Ha pas. Mat, arrestet e William. Met ya, n'eo ket grevus, n'eo ket dan marv da nebeut. Tout an dud 'neus gouniet. Ar c'hib-se zo evidoc'h rak c'hwi zo ar gwellañ mamm-gozh. Ur c'hib-se zo ur c'hib-se zo evidoc'h rak c'hwi zo ur gwellañ mamm-gozh ivez. Trugarez.